Nyob zoo ib tsoom nplog tom qab txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus tham txog qab friendship, qab enemy, qab marriage. Ok, los mus update hab recap txhua cov nplog tom qab kom mej ho nkaag sab, mej ho to taub na. Ok, peb lam yug qab sim neej no xwb tab sis you know, it's a serious thing. It involve our lives and it affect our life. Yog peb txawj play ces peb muaj phooj muaj ywg, peb tsis mob hlwb hab peb lub neej tsis tawg na. Ok, yog peb tsis txawj play ces peb muaj yeeb ncuab, peb tseem muaj kev sib ntaus sib tua, tseem muaj pluj muaj tuag, peb lub neej tseem tawg taag li na nplog tom qab na. Ok, kuv nyuam qhuav muab cov me nyuam qab no tsau dlej ces puab tseem ntub ntub no no heev. So kuv nyuam qhuav muab puab ntxuav dlej, tsau dlej tag, kuv muab puab bath. I wanna do this kom puab cov feather nws txawj sai sai na. Ok, rau qhov puab nas tsis coj puab no, they're only 1 month and 3 weeks old. So puab nas tub ntes tau, kuv tsis suav suav tsawg lub qais. Kuv teeb lub zog tam no hab tab sis tus maum no nws tsis mus ntes, nws tsis mus ntes huv, nws ntes huv no. Nws twb ntes tau ob plaub tsib lub qais lawm. So ua li kuv has mej, hnub kuv muab stimulate na, kuv muab tsau dlej xwb ces tau li peb hnub los plaub hnub tom qab tus maum coj ntes qais. Ok, usually maum qab no mas nws coj me nyuam qab li peb hlis plaub hlis mas nws mam li ntes qais na. Tab sis I know the magic trick, so kuv muab nws ua ntes qais ua ntej lawm. But anyways, back to topic. Mej tsuas ntsoov ntsoov no, ok, brother, qab peb yug qab no ces yeej zoo ib yam kawg li peb muag yeeb muag tshuaj li os, muag yeeb dlawb li na. Ok, mas nws zoo li tsis danger hab tsis kab das, tsis txaus ntshai, tsis yog ib qho serious thing na, but it is. Ok, tsuas peb tsis, peb deny, peb tsis mus accept xwb na. Ok, but when reality hits us, then that's when we know it's game over for us. Ok, so kuv yuav xub xub los mus pib ntawm qab marriage no, ok. Mej yuav tsum nco ntsoov has tas yog yug muaj quas puj lawm, muaj cuab muaj yig lawm, yuav tsum yug tus quas puj txhawb yug tag tag, tsis complain yug, hab los mus hav xam paab yug no mas yug ua dlaab tsi txhad li nce teg, txhad li vam meej, txhad tsis muaj teeb meem, ob leeg txhad muaj kev zoo sab. Ok, kuv tsis has leej twg na, kuv has kuv tus kheej xwb na. Ok, kuv yug qab no, kuv thawj thawj tus quas puj los tsis support kuv, tsis nyam qab. Kuv thawj thawj tus quas puj mas nws tsis nyam qab, nws tsis support kuv, tab sis nws ho tsis complain kuv. Ok, so I got my up and down. Ok, I did not run into serious problem. Ok, but kuv tus quas puj thib ob, Sour Dragon no mej paub no. Ok, I ran into a lot of problem. Ok, because kuv tus quas puj los tsis nyam qab, kuv tus quas puj tsis txhawb kuv. Ok, nws los tsis paab kuv. Ua nkuaj qab los kuv ua kuv ib leeg, pub qab los kuv ib leeg pub, tu qab los kuv ib leeg tu, mus yuav qhov qab los kuv ib leeg mus yuav xwb ne. You know, tsis tag ntawd laib tuaj nyag kuv cov qab los kuv tus quas puj tsis paab kuv, kuv complain los kuv tus quas puj tseem tshev kuv. Txawm txawm laib tuaj nyag kuv cov qab, kuv has nam tas yawm txiv es puab tseem ua plaub kuv hab no ne. Puab tseem tas kuv lam puab nyag kuv cov qab hab no ne. Kuv mus qha puab xwb lauj, has tas laib nyag kuv cov qab na. Ces puab tseem ua heev rau kuv hab, puab tseem ua plaub kuv, puab tseem has tas kuv lam puab nyag kuv cov qab hab no na. You see? Ces ua no ces yus ua dlaab tsi los yus ua tsis nce teg li mas nplov ntawm qab. Mej tus quas puj tsis txhawb mej, nrhav teeb meem rau mej tag mus li ces mej ua dlaab tsi los mej tsis nce teg, mej tsis vam meej. Ok, This is how life works. Mas cov nplog tom qab mej tsum nco ntsoov na, ok. Kuv paub tas sawv dlawg yeej nyam qab heev. Ok, tab sis mej tsum nco ntsoov qab no yog ib qho hobby xwb. Yus txhob muab coj los ua yus lub neej. Ok, yus tus quas puj hais yog yus lub neej tag tag, yog yus tus quas puj tsis support yus tsis nyam yus ces you just don't, txhob ua tej yam luj luj, like don't spend a whole bunch of money on it, uas txhob yug hluas ntaus. Txhob thaum koj muaj qab, koj muaj nyaj yuav qab tag quas puj complain koj. You know, quas puj tsis pub koj nrog quas puj pw, quas puj mus tham hluas nraug, koj naj npog mus tso qab sib ncaws quas puj coj hluas nraug los pw sau koj txaj. Koj mus coj qab sib ncaws ib hmos mos quas puj coj hluas nraug los khawm tsawv pw sau koj txaj na. Qhov no mob yus tshaj no tsis muaj no nplog tom qab na, you know. Ok, so mej tsum nco ntsoov tas ua neej nyob tsis hais yus qab xwb, whatever, yog yus tus quas puj tsis, yus tus tab ntsaag tsis txhawb yus tsis hlub yus tsis paab yus ces yus ua dlaab tsi los tsis vam meej na. Yus tsis muaj koob muaj moov li na. Yog yus tus quas puj tsis txhawb yus tsis support yus ces yus ua dlaab tsi los tsis muaj koob moov tsis muaj kev vam meej no mos. Tsuas muaj downfall hab muaj teeb meem xwb mos nplog tom qab, ok. Kuv tsis has leej twg, kuv has kuv tus kheej xwb na, ok. So kuv xaav qha no ib qho no los mus remind mej kom yus txhob muab qab ua yus qhov first priority no, ok. Yus nplua nuj tsis tog na, kuv tsis pum ib tug tuab neeg yug qab nplua nuj na, ok. So peb tsuas yug no kom peb tau phooj tau ywg hab peb txhob mob hlwb xwb na, ok, kom peb kill time xwb na, ok. So don't put your whole life on chicken, ok, brother qab. Yus tsis txhob naj nub spend time nyob tag hnub tag hmo ntsug qab los mus tom cooj qab mus tso qab sib ncaws haus npias ntsug yus cov phooj ywg tag hnub tag hmo no. Koj no quas puj tham hluas nraug, quas puj coj hluas nraug tsawv los pw sau yus txaj lawm, puas khib yus puas mob yus sab, you know. Ok, so ntawm qab marriage kuv rov qab muab recap los no kom mej lub paaj hlwb tawg xwb na, ok. Yus yug qab los kuv paub tas sawv dlawg nyam qab hab, tab sis yus yug qab ib txha los yus yuav tsum spend time ib txha ntsug yus family hab no, family quality comes first, ok. So kuv tsuas pum tsawg tsawg tug cov quas puj ho tsis complain hab txhad los support cov brother qab xwb na, maybe like 1 or 2 out of 10 people, you know. Ho cov rest ces quas puj tsis nyam li os, peb kov qab yug qab quas puj tsis nyam li. Has ncaj qha, muaj teeb meem na. Ok, so qha li ntawd na, ok, yus muaj nyaj yuav qab tag 5 phaav 10 phaav, yus mus tso qab sib ncaws swb tsheej kaum tawm phaav, muaj teeb meem lawm, koj los txug tsev quas puj tsis pub yus ntsug quas puj pw, quas puj muab yus ntso tawm tsev, yus raug mus pw huv nkas las hab raug mus pw nraum zoov nraum tsheb, quas puj muab cov khaub dluag sau pov nraum zoov na. Kuv pum tug puav hab kuv mag, kuv ho paub has qha rau mej no, ok. It's a serious thing, brother qab, ok. So kuv tsis qha kom mej ua ib txha los tseg ib txha hab, yuav tsum saib yus quas puj puas support yus puas nyam tag. Ua ntej yus mam li mus invest nyaj mam li spend time ua yug qab tej no, ok. Yus lub neej txhad tsis tawg hab yus tus quas puj support yus, yus ua dlaab tsi los has nce tes has vam meej. Kuv has mej, yog quas puj tsis hlub mej, quas puj tsis support mej ces mej yog qab mej tu los tsis vam meej, qab tuag, qab muaj mob li os. Ok, qab tsis kheev hlub, qab tsis vam meej lawm, yog quas puj tsis hlub mej tsis support mej na, ok. So you need both positive and negative. You need like the yin and yang, ok. Yuav tsum ob leeg mas thiaj li yuav compatible na, ok. Kuv has tsawg tsawg los mej paub lawm, ok, brother qab. Mej muaj cuab muaj yig muaj quas puj los yuav tsum tau no, mej saib li cov brother qab nyob Minnesota quas puj tsiv tag tham hluas nraug. Cov es naj hmo tuaj tso qab sib ncaws tom 7 twb cov yawm nrauj xwb na, hab neeg lam txwv neeg tawg taag li xwb na. Ok, mej saib no xwb, mej saib around mej cov phooj ywg xwb hab cov neeg mej paub xwb, mej tub txaus mej dlhau na, you know. Ok, so ib qho hobby no kuv paub tias peb cov guy cov brother qab peb nyam heev tab sis yus tau saib qhov no ua ntej no, ok, family comes first. Ok, ua ntej peb mam play cov mam kov cov qab no peb txhad tsis muaj teeb meem huv family no, ok. Yog yus tej me nyuam no, Yus twb tsis muaj tej nyaj yus muab yuav qab tag, spend tag rau qab no yus twb tsis muab coj mus yuav zaub yuav mov rau me nyuam noj. Yus twb tsis mus yuav khaub dluag yuav ub yuav no rau me nyuam li na, ok. Es yus muab coj los invest tag rau qab li na. Thaum no me nyuam txom nyem, me nyuam tsis muaj dab tsi, me nyuam mus nyag khoom, puab cov friend tau khoom haib, tau khaub dluag haib, tau everything haib ces yus cov me nyuam tsis laib puab pum, puab mus ua neeg phem, mus haus yeeb haus tshuaj, mus ua me nyuam laib, mus tub sab tub nyag li. Me nyuam twb tsis muaj meej muaj diaper los yus tseem muab cov nyaj coj mus yuav qhauv qab, coj mus tso qab sis ncaws tag. Me nyuam tsis laib meej noj, me nyuam tsis laib diaper hneev, tsis muaj khaub dluag hneev li. Kuv pum cov nplawm qab no no, ok, so peb tau hloov peb txhob muab qhov no saib luj luj no, ok. Li has, yog yuav quas puj txhawb yus tag tag, nyam yus nyam tag tag lawm, li yog tsis complain peb mam li kov cov no haj tsis muaj teeb meem no, ok, es lub neej haj tsis tawg. Es peb tsum no tas qhov no ib qho hobby xwb no, ok, on the side xwb, peb txhob muaj ua ib qho, peb txhob muaj ua peb lub neej no, ok. Ntawm qab marriage kuv hais no xwb kom mej rov qab los thim xaav no, ok, mej yuav tsum noog hab saib mej tus kheej zoo zoo tas yus tus quas puj puas nyam qab hab puas support yus tag ua ntej yus mam li kov cov qab no no, ok. Tsuas kov cov no ces tsis ua si lawm. Zoo li koj ua yeeb ua tshuaj ua drug cartel na, ok. Hais li ntawd xwb no, ok. Ntawm qab marriage ho kuv los tham txog qab friendship qab enemy, ok. Peb yuav tsum nco ntsoov tas yog cov qab no, yog peb txawj play ces peb tau phooj ywg na, peb tsis txawj play ces peb tau yeeb ncuab los. Txhua txhua kawg peb tseem muaj kev sib ntaus sib tua, ok. Tseem muaj kev pluj kev tuag, muaj kev tu sab, ok. So kom peb nco ntsoov li ntawd na, ok. Peb yuav tsum tau paub los mus play os. Koj tsis paub play ces koj create enemy, ok, koj create problem for koj, not only you but to your family and everybody around you, ok. Kuv pum suav qhov dlawg muaj teeb meem sib ntaus sib tua, kev sib ntxub tu sab lug ntawm tej nyuag qab no xwb na, ok. Zoo li ib txhaj plawv tom qab koj pheej coj koj cov phooj ywg tuab neeg tuaj tom koj lub cooj qab ces hnub puav cov qab mas nyag, los yog xuab qab tom koj lub cooj qab hnub puav koj cov qab mas nyag qab pawv. Ces koj lam tas yog koj cov phooj ywg los qab mas los qab tuag txawv txawv, koj lam koj tej phooj ywg tej neeg koj coj tuaj tom koj lub cooj qab los koj cov qab, you know, los tuaj taij koj cov qab koj tsis kam muaj kev sib ntxub tuab muag muaj teeb meem. Okay, so you gotta be careful. You gotta know, you know, what you getting yourself into. Okay, brother qab, okay. Tsuav mej cov yug qab ntev kuv tham no mej yeej paub txaus, mej yeej pum txaus, mej yeej mag txaus li no, okay. Kuv mag tuab neeg muab kuv cov qab poison, puab ntsaws lam fwj ntsaws ntsa hlau, puab ntsaws pob zeb rau huv kom qab tuag li, puab muab koj cov qab los li no. Li puab ua txuj muab koj cov hoob qheb kom ob tug qab los mus sib ncaws kom tuag li. Ok. Tej thaum puab nkaag tsis laib koj nyuj qab puab tuaj saum no xuas pas ntev tshum kom koj lub cooj qab lub qhov rooj qheb na, kom koj tus lash qheb os, ob tug qab dlim mus sib ncaws kom zoo li natural xwb cov laib lim ham no, ok. So kuv twb mag dlua kuv hab paub no, ok. So luag muag qab rau koj luag tseem tuaj nyag koj cov qab. Ib txha tuab neeg no mas ua li ntawd zoo li yav tag los kuv yuav cov qab no kuv tsis paub tias kuv program tau qab Superman na. Ces kuv mus yuav qab no puab ua txuj muag qab rau kuv, kuv yuav tau kag lug xwb, kuv program xwb ces tej thaum kuv twb lug tsis tau txug tsev na, kuv moog tom tej phooj ywg kuv yuav tau kag na, es kuv coj lug caj hauv tsheb xwb puab twb muab nyag puab twb muab hloov tus clone na. Tej tus qab kuv yuav 1000 lug na, yog kuv coj mus ncaws xwb ncaws li foster farm xwb na. Es kuv pheej xaav tas puab muag qab fraud kuv na. Tab sis kuv tom qab no kuv mam li xav xav kuv mam li paub na, ok, has tas puab muab tus qab hloov na. Kuv twb pum ncaws kag hab haib kuv yuav kag. Kuv coj twb tsis tau txug tsev kuv tseem mus tom tej phooj ywg, kuv tseem mus tom saam roj xwb kuv cov qab lug xwb, qhov rooj qheb, ces puab twb muab tus qab nyag ne. Tus qab mas tseem nyob hov tab sis yog kuv lub door lub open, lub cage open tab sis tus qab tseem nyob ntawd. I was wondering how did people do that, you know, I locked my car. So I didn't know they swapped my bird with the clone, you know. Kuv mag cov no lawm, ok. So kom peb nco ntsoov tas Tej yam peb saib nkaus me me aiv li no xwb nws tsis big deal, tab sis it's a big deal, brother qab, ok. Yog peb tsis paub play peb muaj teeb meem li no, ok. Ua txuj txog kawg li kuv has tseem muaj chaw dlub muag, muaj yeeb ncuab, ok. Li kuv has kuv muaj ib tug cousin na, ob txiv tub kawg na, leej txiv hab tus son kawg na, ob tug tseem muaj teeb meem os. Ntshe ib tug tuag ib tug tsis saib ib tug lawm. Ok, kuv yug kuv qab koj yug koj qab, father and son. Each one have their own chicken coop and they got their own line. Ok, kuv los tsis kam, txiv los tsis kam faib line rau tub, tub los tsis kam faib line rau txiv lawm. Ok, kuv has kuv cov cousin kag xwb na. Ok, cov kuv paub kag xwb na. Ok, los zoo ib yam li kuv na. Ok, kuv cov cousin na ib txha kuv mus taij qab puab tsis kam muag kuv. You know, cov kuv twb yog cov kuv paub kag, cov kuv ib txwm paab na. Ok, no mas puas tau muaj ib tug brother nws mus comment tas it's all about who you know, and yuav tau qab zoo qab los ntsej, you know. I find that's ridiculous, that's bullcrap. Tsis qhov, unless koj, you know why puab ho muab cov los ntsej koj na, yog koj tus who you know, because they want something from you and you got something they want. Kuv has koj na ntxeev, koj qhia zoo nrug puab lawm na. Yog koj tsis muaj ib yam dlaab tsi es puab paub tas puab yuav benefit koj na, puab tsis ua koj cov phooj ywg, puab yeej tsis kam muab qab rau koj na, puab tsis kam muab puab cov los ntsej line zoo zoo koj lawm na. The reason why they gave it to you is because they want something from you. They either want to sleep with your wife, or they've been sleeping with your wife, or they want your daughter. You know, you got something they want. That's why they're willing to give you their bird. Okay? Because when they gave you something and when they want something, they ask for it, you cannot say no. You have to give them back in return. This is why people want to be your friend, okay, brother? People only want to be your friend because they know you got something they want. You got something, either sex, money, power, whatever. Okay? Tab sis mej tsuas nco ntsoov na, okay? Qhov no mas kuv tham raws li cov kuv pum. Yog mej cov phooj ywg mej pheej naj hnub coj tuaj tom mej tsev thoob qab ces ib ntsis puab tuaj aim mej quas puj, puab tuaj tham mej quas puj lawm. Okay, puab tog kom mej mus rov qab, yog mej tsis nyob puab tuaj aim mej quas puj lawm. Yog mej tus phooj ywg kag na, okay. So kuv qha no rau mej paub na, okay. So you gotta keep your circle small and you gotta know your limit. Okay, brother qab, okay. Yus txhob muaj tshaj tshaj, yus txhob naj hnub coj phooj ywg tuaj rov qab sib ncaws tom yus tsev. Naj hnub coj phooj ywg tuaj tom yus tsev, quas puj, puab tuaj aim yus tus quas puj xwb na, okay. That's the only reason why they want to be your friend and get very close to you. And that's the only reason why puab muab qab rau mej xwb. Puab muab puab tus qab ej, tsaub las qab ej rau mej rau qhov puab twb npav tuaj aim koj tus quas puj xwb na. Okay, so kom mej txhob ruam ruam na. Okay, so, you know, qab friendship, qab marriage, qab enemy ces zoo li hauv xwb, okay. Mej cov yug qab ntev mej yeej paub lawm, mej yeej ntxib txhua li lawm, okay. That's why, you know, yog tuab neeg kom kuv mus puab tej nkuaj qab, mus tom puab tej tsev rov qab sib ncaws los kuv tsis tshua kam pais, yog kuv tsis paub puab zoo hab kuv yuav saib saib puas muaj teeb meem kuv mam li pais na, okay. Mas kom cov brother qab mej tsum be cautious hab tsum keep in mind na, okay. Tsis yog yog phooj ywg has kom yus coj pais los yog yus coj xaav pais ntawm luag tej nkuaj qab luag tej tsev, tej nkuaj qab tom backyard, yus coj pais ib ntsis luag tej qab tuag luag tej qab pawv. Yog koj moog los ib tsaam pig kis luag tej qab mas nyag luag tseem xaav tias koj nyag, yuav muaj teeb meem muaj chaw dlub muag, muaj teeb meem na, okay, brother qab na, okay. It could be anything, but kuv tsuas muab coj los tham no kom mej tsum txhob be paranoid tab sis mej tsum keep open mind na, okay. It's a serious game. It's a serious thing. Okay. So yog mej tsis txawj play ces mej lub neej tawg, mej tsis txawj play ces mej muaj yeeb ncuab. Okay. So mej tsum nco ntsoov tom qab no peb yug ua si kom txhob mob mob hlwb hab kom peb muaj phooj muaj ywg xwb, okay, just to kill time. It's not a career, okay. Tim Thaib mas tog Thaib ua tau li ntawd no mas. Tim Thaib tsis zoo li teb chaws Amelikas no ne, okay. Puab tsis muaj hauj lwm li peb, yaj puab yeej muaj tab sis puab tsis muaj nuj nqis them li peb ne, okay. So hab puab qhov career ces yeej yog yug qab lug mus muag ua puab lub qhov career, puab lub neej, puab qhov kev khwv noj khwv haus ces yog yug qab hab tu qab lug mus yug puab xwb no. Tam sim teb chaws no peb ua ntawd tsis work no. So kuv xaav lug qha no kom mej yuav paaj hlwb tawg. Nyob zoo li kuv pum ib txha brother qab ib txha txoj neeg mas puab xaav has tas puab mus yuav cov brother cim cim nrov nrov txoj neeg nyam nyam puab yuav coj mus breed puab mam muab muag out kom puab meej money. But kuv tsis pum ib tug txoj neeg nws ua hauv work li. Throughout my 35 years, kuv tsis pum ib tug txoj neeg ua work li. Yog mej cov ua work hab has thov tuaj qha kuv hais kuv xaav kawm ntawm mej hab, you know. Rau qhov mej tsum nco ntsoov thaum mej muaj ib tsob nplav zoo, mej muaj ib tsob qab zoo los mej nrov los mej muaj teeb meem na. Ok, tuab neeg yuav tuaj nyag mej cov qab na, puab yuav tuaj yuav mej cov qab na, yog mej tsis muag na yog puab tuaj muab mej cov qab nyag na, hab puab tuaj offer nyaj ntau mej tsis muag, hnub puav mej cov qab tuag na los mob, something gonna go wrong with it, you know. Ok. So always keep this in mind, okay? This is a serious thing. Zoo li ua yeeb ua tshuaj hab yus tsis txawj play neeg tawg tag yus muaj yeeb ncuab. Okay, ho yog mej txawj play mej keep it to the minimum ces yus lub neej tsis tawg yus muaj phooj muaj ywg na. Okay. Hab ib qho I learn out throughout my 35 years yug qab no, okay. Yog thaum mej muaj ib tsob qab zoo zoo los ib tsob nplav zoo zoo na, mas leej twg los xaav ua mej cov phooj ywg na, because they want your bird, your line, you know. Leej hnub kuv daim video kuv thaam txug about kuv ib cousin hab cov tuab neeg nws muab nws daughter sacrifice kom get into puab family nws tau puab tsob line xwb no, okay. So mej tsum nco ntsoov thaum mej muaj ib tsob qab zoo lawm, mej muaj ib tsob nplav zoo na, ces tuab neeg they wanna be your friend. Ces thaum koj muab kag koj tsob line zoo rau puab na, ces koj tsis muaj nuj nqes rau puab na, puab tsis kheev koj na. They don't need you anymore, okay. Zoo ib yam li kuv qha kuv cov video nyob txog tsob mej na. If you teach everybody everything, you give them everything, then you're not important anymore. They don't need you anymore, okay. Tsis has tau hauj lwm, tsis has life, tsis has yug qab everything na. Mej txhob ua li kuv ua, txog qab elephant qab everything no tsob mej no mas, you know, I'm different from all you guys, okay. So mej txhob ua li kuv ua, okay. You gotta have your ultimatum, you have secret. Don't show all your cards, okay. So that's why people tsis kam muab, mej wonder why tuab neeg tsis kam muab puab cov best line rau mej no, okay. This is the reason why. Rau qhov yog puab muab puab cov best line rau mej ces ib, mej rov qab coj tuaj ntaus puab ces puab yuav ntaus ntshaav. Los yog mej coj mus tod tseem muaj cov haib tshooj puab cov hab. So puab khib khib hab puab jealous, puab greedy, puab tsis kam ua ntawd. Hab ib ntsis mej muab, puab muab rau mej tab sis puab ntshai tsam mej muab puab cov line pass out hab, muab muag tawm lawm hab, ces lwm tus hab coj tuaj ntaus puab ces puab yuav ntaus ntshaav, okay. There's a lot of reason, a lot of factors plays into it, okay. But mej tsum nco ntsoov na, okay, mej cov phooj ywg naj nub ntsug mej yug qab ua phooj ywg mej na, mej sim saib, mej sim muab mej tus best line, mej tsob best line puab mej, puab tsis tshua ua phooj ywg zoo rau mej tab, hab puab they gonna try distance from you once they got your top line, you know. These, all your friends are faker, okay. Koj tus best friend yog koj tus quas puj xwb na, hab koj tus worst enemy yog koj tus quas puj xwb na, okay. Ho cov phooj ywg naj nub ntsug koj ua ke xoob qab haus dlej haus npias nub tuaj txawm koj tsev ces npav tuaj aim koj tus quas puj hab npav tuaj nyag koj cov qab xwb na, okay. So kuv qha no kom mej lub paj hwb tawg mej cov ruam ruam na, okay. Peb cov OG no peb mag txhij mag txhua li na, okay. So kuv tsuas los tham txug qab marriage hab qab enemy qab friendship kom peb ho txawj li mus play xwb na, okay. Peb txhaj tsis mob mob hlwb hab peb lub neej ho tsis tawg hab peb txhaj muaj phooj ywg, txhaj tsis muaj enemy, tsis muaj kev tu sab kev dlub muag kev sib ntaus sib tua na, okay. Yog peb muab coj los ua peb meem qhov meem qhov npim ces peb yuav muaj teeb meem huv peb family hab peb tej phooj tej ywg everybody around na, okay. So this is the reason why people never pass out their number one line, okay. At least brother qab nub koj tuaj tham los ho yes, koj tsum nco ntsoov, nws muab tus qab rau koj, tab sis koj tshuav nws 10 npaug rov qab os, okay. That's the reason why he gave you his best bird. You know, I know a lot of people, I click with a lot of people, and they never give me the good stuff. You know, Ok, ces kom mej lub paaj hlwb tag hab mej always keep in mind no, peb xav tsis muaj teeb meem huv ntsug peb tus quas puj li huv peb family hab peb tej me nyuam hab peb tej phooj tej ywg no, ok. Hab peb haj tsis muaj teeb meem ntsug rua peb cov business kom txhob muaj kev sib ntaus sib tua tej hov kom peb haj vam meej txug nram qab sib ncaws no, ok. Kuv muab tham no xwb, peb mam sib ntsib dlua lwm daim koj xev na, nyob zoo mej.